Ыраххы аалларда аалҷы полза, чапсых кізее хайди дее урунарзың. Пу наада Хызыл аалдағы чурттығ Захар Александрович Поросёновтың чаа чолынаңар піліп алар ӱлӱс тӱсті. Ол 1949 чылда армияа хабылып, 1953 чылға читіре Кореядағы чаада чааласхан. Зенитный артиллерияның харах хулаа полған. Захар Александровичтің амды хазии уян, ол чахсы испинче. Улуғ разведчик полған кізінің хулаана снарядтарның чаратча чырызы, атыстар ам даа истілче. Чаа аның пас мизіне саңай сиип парған. Чаа пасталысхан 50 чылда анда Кореяда. Аны піске сразу чоохтабааннар, ну, уже. Ол, это, почему ол чоохтабаан, ол военный тайна полҷаң ӧзі. Иркутскайдаң сығара Чита, аны Чита городты иртіп, пу ниме, Маньчжурия, аны Маньчжуриядаң Мугден, Мугден город. Город Мугденнең иртіре Аншань тіҷеңнер. Город Аншань иртіре, иртіп, Мугден, город Мугден. Кореядағы чаа араласчыларынаңар 90 чылларға читіре пір дее ниме чоохтирға чарадылбаан. Че оларны Илбек Ада чаа араласчыларына тиңнестірер тус читкен. Илбек Чиңістің танығлығ сыйыхтары, ол санда Георгий Жуковтың адының ордені паза даа пасха сыйыхтар махачы разведчиктің кӧксін чазапчалар. Пос чонына ағаа ол чаада тоғазарға киліспеен. Миннең хада кӧп нация полған. Якуттар полған, буряттар, татарин, Белоруссия, значит. Но мыннаң париғанда пу Абаканнаң Иркутскайдары ікӧлең полғаннар тадарлар. Аны олар хайда пасха часха парғаннар адаң. Захар Поросёнов чаадаң айланып, ӧӧнінде чылғы малны хадарып істенген. Хынып алған чуртас арғызы Степанида Ивановна Арыштаеванаң олар пис пала ӧскіріп, чон аразына кир салғаннар. Хада олар 53 чыл чуртап салдылар. Чонда саблығ ырҷы Ираида Ахпашеваның іҷезі Степанида Ивановнаның пӱӱл танығлығ чыл, ол 80 чазын таныхтир. Тимір чолда, мал тоғызында істенген кізі амды ідӧк хайығны кирексіпче. Пу хысхызын соох турада ікӧлең чадап ла хыстап алтырлар. Уғаа соох. Пӱӱл чадап ла хыстап алдыбыс. Не знаю, паза чыл хайди хыстирбыс. Пис машина одын салдыбыс пӱӱл хысхызын. Тиксі алза, чаа ветераны чуртапчатхан чурт 69 чылдаң сығара тыхталбиндыр. Аның хырылы пір хатап алыстырылтыр. Иб аразында хайын мин ээзі кізее одырарға киліспин ӧкче. Таңахтарны даа азырап салза, Захар Александрович кӧңнін часхарча. Илбек Чиңістің 65 чылына удур чурт оңдайларын чахсыландырарына ахча позыдылча. Чидер бе ол хайығ прай ветераннарға, ол санда Захар Александрович Поросёновха, анзын тус кӧзідер.